Helo, Katie ydw i, llywydd Undeb y Myfyrwyr blwyddyn yma. Mae'r undeb yma i gynrychioli myfyrwyr i'r brifysgol. Mae ganddyn ni 6 swyddog llawn amser yn cynnwys llywydd, addysg, cymdeithasau a gwasanaethau, chwaraeon, lles a materion Cymraeg. Mae ganddyn ni 16 swyddog ran amser sy'n gynrychioli themau amrywiol ar draws y brifysgol. Mae ganddyn ni dros 180 o cymdeithasau a dros 50 o clybiau chwaraeon. Mae rhain i gyd yn cael ei redeg gan myfyrwyr. Yn amrywio o chess i cheerleading i gymgym i golf. Ac yn ffordd dda o creu ffrindiau newydd, codi hunanhyder ac edrych ar ôl eich lles. Ewch i'n gwefan i ymuno a gael mwy o wybodaeth. Mae'r undeb y myfyrwyr yma i cynrychioli chi. Mae ganddyn ni canolfan cyngor a chefnogaeth sy'n cynnig cymorth am ddim a di-duedd. Ni'n edrych ymlaen at croesawu chi i'n campysau.